Omo wngkha chini staff ni gairing tangwi tongkho, paisukya kho, khe omono naina phailaimani, samung tangnai tang tonglaio. Hinkhe chini staff rok khe songnani tiyar khailai tongo, chwng oro lunch khainai. Borok khe samung khailai tongkho, pairi malaiya kho, tei 90% complete wngkha, tei 10% rok tongkho. Khe yang khe yang ni views, khe hugo hwnkha khe belai no gonga bosro rok kwbangma. Tamo thang twi kholnai se, hinkhe nai nai di. Tabuk bo chwng khe bol rok tei lunch ni bagwi ready khailai tongo songlaina bagwi. Pinkus hwnkhe Kartik bai kwrwngwi khe bol rok thumwi ready khai hor mwchwngna bagwi. Tei chwng mwkhwtwng rok tuklaimani rokno ready khailai tonglaio. Hor mwchwngnani miya watwi bai thak drop ba aswk bol ransukya kho. Omono plastic rok rwinai sogwinai chwng hor mwchwnglai tonglaio. Kisa hor wngnai tabuk chwng ano. Muya rwgwi tubumani. Muya rwkjak. Muikhun. Muikhun muitu thengkamo Nondanagar bazarni. Omo bo khamta. Khamta sikam. Sikam. Busuk kwrwijak. Butong kongma khano. Thang bwslai. Yes, amani favorite se. Mosdeng khe fine. Omo wngkha huk huk khakmani. Hukni mandra sosa. Bas. Eko hor wngkha agena tei na wngliya. Hor agen kasaka. Ta kisi pin kuning ya. Hoko te kunu kunu. Wasung bai khainai. Wasung le. Oh, wasung wa bai. Nini bo bamboo pot. Oi, hala, ka tukra kiri de. Ano edit khaidi do. Kal jum jakha da. AI bai. Pura hard work ni kota. Raw video. Background music khaidi. Para o thang koi phaio. Para thang bui buta thang ta. 0% oil free khe song naimani. Mangsoni taste nai naidi, colour bo twi hai wng thangkha, thok kwrwi ekdom. Buphamni thok mangsi omo. Belai no thok totok. Omo wngkha khe kodok. Kodok rok jotono muna kasukha, hwnkha bai khe kodogwi chwng lunch chalai sinai. Dibor bo kakha, dibor khe tongkha, around 2 o'clock wng tongkha tabuk. Jotono munbaikha. Kodok thaipung bwchlwi oroni korok rijak jotono no. O colour naima bai khe thok totok wngla khaima tongo norok. Haiphano belai thok kha kodok. Thaipung bwchlwi tei khamta muikhun bo kisa rijak muya kodok belai thok kha. Nani? Bonteng khamka sikam hin. Nai sikam no bung mari kharo. Thoka. Sikam, sikam tani. Tani sikam kari sikam ma karo. Sikam karo. Sikam mo. Bises. Diborni mai chabaikha, belai mui rok thokbaikha. Huk rok wngkha khe no taste ni alada wng tongo. Hinkhe belai no tongthotok nature's beauty. So, tini jora tei aswk wngnai. Bye bye.